Oh, Along to. Ekbar yad kuri. Hi everyone, welcome back to my channel. I hope everyone is doing great. Aji laga prank call to hoile village life update ke attempt kuri na ase. Like, kali rati moi live te ja time te, I said I live te, so I just tell him directly that apni ke prank kuribole ase. So, like, aji la prank call to hoile moikhan la kotha para kuribo, kile hoile if I prank in Nagamese then tai janibo, hoile bi subtitle to moi English te bhal para clear para di dibo. So guys, sai thakibi, moikhan la kotha para prank kuribo de. Let's start it. Hello. Hello. Isu nung ni bai je. Video itu ling bai ni bo. Ala, isu video la. Wa, al wa. Wa, YouTube bai su le. Wa. Mai ga nang bai ya. He, he, he. Nang de changa ga nang le le. Changa ga nang bare. Oh, to go da da bai ga la. Alam nang bai ya. Chau lang bai ga chu bre nang ba dan jam ni na le. Hello. Abaju. Number kat ko ye ble. Ni. Number ina nga ble nyinga phe. Nyinga ba sim de Airtel chau pa de Jio nang ling yam bu ta de Jio ling yam ba ta number a. Number la ka ta. Oh, Airtel network, Airtel network mai chau ba ni. Kat ke Jio ling yam bu a same number. Wa, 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 wa. 9862 de Airtel la de ni. Hoile bi moi la dan Jio ase to. Oh, ketia aibo to Tobu de? Apni kote log pa ase? Bauri dise, awaz bi najane. Oh. YouTube la to bishi ase na etu pra. Hoi, YouTube la to nohoi. Acha, acha. Cham de pok tak chim jam na chau jam ngui ma de to bu. Oh, ho, ho. Hey, hey, hey. Aibo to, aibo to moi. Yat ase moi ke. Yat nai o, bishi ase na manu etu pra koa. Ana? Yak chiwe udo gya de. Dan na, dan na. Yak chiwe udo? Number to bu ya ble? Number to chau la hi koi ma mani ye bre. Iya. Isu ling ni nang de. Isu ling wa na chau ni de. Wan de ba. Nyang number kat ko de pe yau chau che nga nang ne so ya. Number kat te ko yau ni. Number de nang ba yau tan de ko na re na tang mai ni status che ko tang kanyang yok pai ba ji ni ba. Oh. Ye sim jai ko ni. Sim e de jo bri chi che yan ko ne tai nga tu tai nga. Aro etu local chuna la to ki kuri ase apni? Local chuna la kiba episode 1, 2 banai ase na video de? Hoi. Etu tu na banao, etu khatam hoise. Khatam hoise. Kali rati moi ke dikha nai apni? Dikha nai o. Live te aise to. Apni? Hoi to. Oh, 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 Along to. Ekbar yad kuri. Huni ase? Etu na? Oi. Hoile yaksu manu pa ta actress ase. Nai, moi ki Nagamese te kurule thaka ase, apni jani lobo to na. Moi kali rati. Etu na? Just for fun, yeah. Yes. Apni to ki manu ase to? Moikhan manu ase. Busti to? This is not a real call, prank call ase. Etu mane, hoile bi bosti te ki ase koa? Apni, moi najane to, moi, apni yaksu kotha janibo koina. Yaksu la nohoi, moi apni khan la kotha koisu to, Kenjinsu la. Etu kina janise? Moikhan Hong Kong la ase, moi bi Okha la ase. Hoi. Oi, kotha to Okha, Okha la kotha ase, etu yaksu ase, koa to buji to man manu thakise to, kun ase najane to moi. Moi de na ase, hapta ase to moi. Guys, finally he recognized me, yaar. Mane, ajikali scammer khan bi bishi ase na. Hoi to, hoi to. Unknown number khan ke moi bhal bhabi kotha nukuri to. To moi sorom lagi ase, karon moi tau pori to hosabi 100 manu ekta, ama ekta ki number disilu ni, moi to save kura nai to. Ek thik log paise ko, sabi tui ase niki bhabna kuri to hoi. Ale moi to na ase, moi la halile ami khan kina kobo, iman rough ase koina bhabna kuru manu khan bi. Moi ena ase koa, mane maiki bi hobi, mota bi hobi, dangor manu bi hobi na. Moi ke tau bude na ase, ekta sir ba, moi la sir ase, sir biya hobo tai, mane moi to bosti la to secretary ase to. To tai ba jani to moi secretary ase koa to. Jani na to, "Hello, Samlao, apni Samlao ase na?" koi, "Apni kinni sula secretary ase?" na bichiro. Tai to moi la piche te thaki ase, hoile moi tai dikha nai to. Hoi, na bichire, "Apni RD department ba koi ase, apni Monday ekbar pongchibi, kali," na bichiro. Are, kali kina pongchibo, moi la bosti te iman dur ase, mon jawole, na bichire, tai hasi ase aro. Tai to, "Ki hoise?" na bichire. "Apni ki RD department ba apni ki poisa olop pabole ase, etu lobole ahi dikhi moi." "Eko nohoi, apni loi lobi," koise, tai to hasi. Thik ase, brother, at the same time, prank call logote ekta duita collaborate kuru de. Are you ready with that? Like, ekta duita question hudibo moi for my viewers na, olop interest thakibo de. Moi, oh, thik, moi iman bhal jaga te ase. Aiya, kya baat hai yaar. Etia like, live ahi na sai ase na moi. Oh, yate network iman biya ase. Kali rati half te chaisu to network to. Kiba ase, like, ekta duita question hudibo de moi. Thik ase, like, village life update lo to apni ki, kun ke inspire kuri na apni la YouTube channel khula to aro, like, village life update dhala to kina bhabna kuri na ki, etu ki meaning de dhalise, like, village life update to apni? First na, etu question to bishi bhal ase. Okay. Aro moi bi manu ke janai dibole mon ase. Okay. To first te moi la naam pra thakise, Samla Vlog na thakise to. Thaka to etu piche te S Vlog koina change kurise, S Vlog koina change kuri thaka to moi, to etu time te moi bi Bangalore te thakise. 2019 na. Na time te khali ekta video, etu time te first editing video to hoile moi la ex girlfriend, enai kobi sida sidi na. Hoi, hoi. Moi la ex girlfriend ahishe, aro tai aro moi jun to photo bishi khichi na rakhise to. Eta bi ami khan check kurile pai jabo, first video na. Okay, okay. Etia sabo moi. Acha. Pai jabo. Hoile bi viewers to nai tate na. To mohan phone to harai jai thaki, aro memory to biya hoi jai thaki. Hoile bi YouTube te thali jai kita bi naharai to. Etu karne first te ekku bi najana time te moi YouTube te kina jai na upload kuribo, etu khan bi najani na moi YouTube te jaise, etu upload kurise. Kuri na moi la sathi khan ke, "Eh, YouTube te ena upload kure. Sabi to moi etia upload kurise jaise." Kuri na iman moi bi shock khaise na. Ena etu moi la, moi jun khicha photo khan rakhibole nimite first moi YouTube create kura la team ko ase etu to. Etu thali na start kurise. Kuri na moi etu piche te moi eku YouTube te active nai, aru YouTube te upload bi nokure, update bi nokure na thaki na. Lockdown piche te 2021 te na. 21 te to moi to sathi khan bishi manu YouTuber hoi jai ase, aru YouTube te eman tai khan puisa khan kamai ase na, jane moi bi jane de. Hoi to, hoi to, hoi to. Dikhise to, etu piche te moi bosti te ghor aise. To bosti te ghor aha time te aru moi la mon te bhabna aise, moi bi sathi khan nisna bhabna, ekbar YouTube to moi bi run kuri sabo, nohole YouTube moi bi cholai sabo, ena bhabna kuri thaka time te moi ke 100 subscribe pungjise koina moi ke mail ekta aise to, first etu time te. Apni la channel te 100 subscribe pungjise koina aise to, moi eman khushi 100 pungja to. Hoi to. Mane, even single number para start kura ase na. Hoi to, hoi to, hoi to. 100 ke to three digit thaki to. 100 na. Eta tate etu screenshot kurina rakhi na ase moi. Etu mail ahise. Aha time te moi, aiya na hoile to moi to thik para YouTube te na run kuri lobo koina moi nijor para channel la naam to kina lobo na koina study bishi kurise. Kurina moi la naam hisab Samlor Diary koina bi loise. Hoile bi etu bi nohoi. Aro Samlor Status koina bi loise moi nijor para na. Etu bi nohoi. Hoile bi moi nijor bhabna kuri koina post te kuribole ase. Aro kitia bi aro moi alag jaga te jai na vlog khan kuribole nohoi. Etia toh post te bishi bhag kuribole olabo koina Village Life koina loi thakise first te. Village Life koina loi thaka toh moi ekta alag Konyak manu ase, etu alag manu khan la students la group te thakise toh, tai khan la bosti la group toh hoile, for example, moi khan toh Kenjinsu la ase. Toh Kenjinsu Update ena la type te na. Tai khan la WhatsApp group la naam ekta update koina thakise, etu tai khan Kenjinsu Update ena example ena thakise, etu moi Village Life Update kore etu time para change kurina loa ase. Etu kile toh village life laga update kuribo na. Hoi, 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 hoi. Hoi, eneka hoi. Oh, etu toh, like, sob manu janise Village Life Update toh kile khulise. Hoile bi etu toh ekta rasta thakibo na, kina bhabna kurina, nohoile toh, like, manu khan para koa karne khula na. Etu jane. Thank you so much for sharing these things, yeah. Aro, like, apni la personal khan, if you have any, apni la naam para loina family, education khan, etu ekbar share kuri dibo apni. Aya, moi la naam toh lamba ase, moi khan Konyak la naam toh hoile duita duita thaki na. Hoi toh, hoi toh. Ama baba para ekta matibo, aro CR book te ekta thakibo, aro moi la sathi para ekta matibo. Hoi toh. Etu nisna moi la naam toh ama baba para mata toh hoile, asol naam toh hoile Pongi Samla ase. Pongi Samla. Hoi, hoile bi bosti manu khan para moi ke Pongi koina loi kitab te. Hoi. Hoile asol CR book te toh hoile Samla M Konyak ase. Samla M Konyak. Aro Assam bi mati na? Hoi. Hoi toh, Assam bi mati, Pongi bi mati. Ena bishi ase, etu para confuse nakharibole nimite Samla M koina matile moi ase koina janibo. Ajikali toh bishi bhag Village Life Update hi mati. Hoi toh, etia toh upai nai, apni la naam hi hoise na etia toh. Public la naam hoi. Aro ekta ase, etu, hoi. Etia agi te koi dia la kotha toh hoile, Village Life Update koa matlab toh, bosti te ki ase no ase, bosti te ki dukh pai ase, sob toh moi dekhai thakibo na. Aro kun hoile bi Dimapur thaki, Kohima thaki, Mumbai te thaki, Delhi te thakile bi, tai toh bosti te thaka manu thakibo toh. Kile koile toh permanent address toh thakibo toh kun hoile bi na. Hoi toh, hoi toh. Aro ami la bosti ki ase hudile toh kobole thakibo kun hoile bi, aro moi ke khen kurise koile toh. Yes, of course. Nijor bosti te khen kura hisab ase na. Hoi toh. Aro hoi, bosti la video ase, toh bosti la video sai na, tha nai, Nagamese bi thik nai, example koa de. Aro video quality bhal nai, etu nisna jaga ki dekhai thake koa comments kura bishi ase, hoile moi tate para bishi learn kure. Etu koa toh, etu toh na, brother, etu ke moikhan toh, like, mon chuti kuribole kam hi nai. Etu toh dunia manu la name ase na, moikhan ke biya kotha. Kunba manu toh, kina ko na, suku chula bi thakibo na, moikhan, like, age te ja ke, etu khan ke toh eni hatai dibo lage, ma virus koi toh na. Just ignore na. Hoi. Tai khan na. Suku chula bi nohoi, moikhan ke ki ki alag sense te bhabna kura bi nohoi. Hoile bi tai bosti, village la level toh tai kina thaki najana para ase. Bosti te ki facility thakibo na? Etu bi ase. Bosti te toh hoile toh example koa ase, bhat hoile bi biya wala bhat hi thakibo, manu hoile bi eni selected khan toh hoile sundur khan toh alag jaga te thaki ase. Example, bosti te thaka bi sundur sundur hoile makeup nokura ba toh biya hi dikhi toh. Hoi toh. Aro ghor sor bi toh bosti te toh bosti nisna thakibo, town nisna kina thakibo na? Hoi toh, hoi toh. Etu aro meeting sitting te ki ki party sarty dekhaile bi, manu toh pani bhitor te meeting kuri ase ajikali. Manu toh aeroplane te meeting kuri ase. Apni ki eneka la machang te meeting kura khan dhali ase. Etu khan bi koi toh. Hoi toh, hoi toh. Hoile buji ase. Bosti la condition, oi, bosti la condition to eta tak eneka ase. Koina dekha ase, bosti bhal ase, koina dekha nohoi to na. Oi, to etu to thik koise de apni. Village life update thali na, bhal bhal town la thalile to nohobo to etu to. Nohobo to, pura bi nohobo to. Thik koise, point ase to. Etu jana manu khan jani lobo lage, koa. Hoi na nohoi? Hoi to, hoi to, thik koise. Aru na, time paise hoile live jabo kali pusung. Hoi to. Jabo to. Okay. Thik ase. Thank you so much. Like, manu khan to, kunba manu khan to ki prank call kura bhal nai, prank call na kuribi. Most of the people, they used to say like this. Hoile bi moi, etu to ki, moi la entertainment time pass karne kura ase na. Like, manu khan ke dekhabole, like, manu khan ke hosa bi hurt kuribole kura nohoi na. Moi kun ke prank kurise, like, moi jani to na, tai logote kotha koise hoile ena hobo, bhal hobo, like, entertainment dekhabole paru na manu khan ke, viewers khan ke bi, like, moi ke bi comments to receive kuri thaki, "Stop doing prank call," kuri na na. Hoile bi moi bi ekta janai di ase, just for entertainment ase, manu ke hurt kuribole kura nohoi na. Aru tui bi bhal para accept kura karne, thank you so much. Okay, welcome. Aru this is one thing for viewers, moi la viewers khan ke ekta kotha kobo. Village life update laga ex girlfriend la video collection to first page te pabole ase. So everyone go and check up his video. It will be interesting. Okay, thank you so much, sir. Hoi. Moi apni la viewers khan ke ekta kotha koi dibo de. Okay, okay, okay. I forgot that, yaar. Moi etu Along Diary na? Along Diary. Acha, Along Diary tu hoile tai kina kobo, hoi, bishi bhal ase koina sai ase. Aro, hoi, moi, tai khan tu itya bishi bar bar Along Diary la subscriber khan ke, viewers khan ke koi ase, subscribe na thaki na kiman jun para sai ase, aro Village Life Update family khan bi kiman jun Along Diary la video ke sai ase, apni khan morom para moi la naam te subscribe kuri di na, aro tate comments dibi. Etu Village Life Update la family ase koina ena comments di dibi. Aro tai tu hoile eman bhal manu ekta ase, apni khan bi tai la video ke sai na jani jabo, tai kina la manu ase, etu karne morom para tai la subscribe tu hoile joldi 5K pohonchai dibi koina moi la to etu ase. Thank you so much. Aro apni ke call kuri thaka nimite bishi khushi pai ase. Aji to free time thakise, etu para apni log kotha kuribole pari ase. Okay, thank you. Moi janise free time ase koina. Anyway, thank you so much. God bless you, your brother. Thank you so much. Okay, okay, thank you. Okay. Say bye. Okay, bye. So guys, thank you so much for watching my video till the end. It was really enjoying. Brother is like, bishi bhal ase brother to kotha koa. Tohan bi sai nai ni jani na, like, iman bhal para kotha koi ase, iman bhal para share kuri ase. Like, moi la viewers khan kiman sai de Village Life Update moi description link niche te rakhi dibo. So, tai la bi channel ke subscribe kuri dibi, support kuri dibi. So, everyone stay safe and, like, next time, next prank call la attempt to aro kuri ase. So, rukhi thakibi part 5 te. Stay safe. Bye. Take care.